Давай. Его оскорбление. Что ты похож? Хьо цунах. Село это как называется? Которое? В котором мы сейчас едем. Ты на этой машине, да? Ну. Алхазурово. Алхазурово, да? А? Это мое любимое имя, Алхазур. Алхазур? Да. А как насчет Шамиля? Моя авиабаза. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллах. Давай! Аллаху акбар! Hadi gel. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Алхьамдулиллах. Саня пока юхадолуш. Давай. Наделла хьуна тӀера. Абу! Пожалуйста! Сразу куда-то перебираться, да что? А? Мухьаммад! Кхузахь собар де ма аьллера вайга. Кхузахь собар де аьллера цо вайга. Аса хьан вагӀахьара. Мича вахана ву? Шен еш дӀакхийто вахара аса. Или спокойно дӀадуьйлалле, вахара. Шу шиъ цӀера мичара ву? Со Итон-Кхаьллара ву. Итон-Кхаьллара ву. Хьан цӀе муха ю? Мовса ю. Мовса. Да, ма, дӀадизна. Да, ма. Ер Мухьаммад ву. Вай шофер. Со кхуза ван вай, веша гуш вара до иша. Цхьаьна цигара гуш, веша. Шарургин вари хьо? Итон-Кхаьлла Шарургин. Дела. Шемрут бакмуни бейфин. Снайпер чохь хила меттиг ю. ХӀара бая? Да, оцу гӀаз бар? Бар. Снайпераш бар. Снайпераш. Туху дика тӀемало беа хьуна. Хьуьла, 6-го чу баьхкинчохь, эцагӀар ара волчохь, суна юххехь цхьа зуда а йийра цара иштта. Э? Иштта КамАЗ яра, бензин чохь долуш, связь чохь, Мама, да меллиш дӀадуьйлуш тӀехкхера. Елла, ман, кислота ду, я машу шуайя. Кислота. Шун лог да, пожалуйста. Давай, а дуй ловай. Давай! Руслан, баш. А сильный колонка жира ваьр вац? Вац, а? Вац, муьжги, муьжги ма вац, кеша ма бац. А?